Kita lagi capek, kita lagi penat untuk pencarian ikan. Yang orang hilang dari warga negara Malaysia. Bantu Letnan 1. Ada polis dan tentera lain sudah kumpul. Malam ni polis akan panggil lebih ramai lagi untuk bantu pencarian ikan. Saya tunjukin yang di mana saya terakhir. Di belakang masih ada nggak? Takutnya ketinggalan. Tolong dong buat pemerintahan Malaysia atau orang-orang Malaysia jemput nih ya influencer dari Malaysia ini balik ke negaranya karena udah buat kegaduhan di Indonesia. Malam-malam bikin konten di hutan Bandung ya kan, mau cari hantu kayaknya. Terus tiba-tiba ada drama, salah satu temannya itu katanya hilang di hutan Bandung selama 3 hari. Terus sekarang udah ditemuin tuh temannya. Ternyata itu cuman konten gimmick settingan doang untuk mencari perhatian dari orang-orang Indonesia, dari netizen Indonesia. Waduh. Udah gitu udah melibatkan ya polisi, TNI, Pak Ustadz di Indonesia lagi. Bukan sekedar bikin kegaduhan di Indonesia aja, tapi ya udah buat malu satu Malaysia. Betul. Ya. Tapi memang orang ini tuh di Malaysia udah dikecam sih. Udah banyak yang nggak suka karena memang konten-konten mereka itu kebanyakan gimmick gitu loh. Terus yang bikin gue bingung, siapa sih yang kasih izin mereka ini ya malam-malam pergi ke hutan Bandung tuh ngapain? Di sini ada orang Malaysia nggak? Tolong komen kalian. Dan orang hilang dari warga negara Malaysia. Bantu Letnan 1, Jabatan Babinsa, Koramil, Ujung Berung, Kelurahan Cisrupan. Kalau tahu apakah start pencarian, kita ada polis tentera lain sudah kumpul. Jadi kita Tolong ya buat Bapak polisi, Bapak TNI, di situ juga ada Pak Ustadz kayaknya. Klarifikasi dengan berita ini. Berita ini udah menghebohkan satu Malaysia, satu Indonesia ya. Kalau kalian di prank sama influencer dari Malaysia ini bikin tindakan. Ini juga demi nama baik kalian sebagai polisi, TNI, dan Pak Ustadz. Satu Malaysia udah enak sama perlakuan influencer dari Malaysia ini. Udah muak ya. Tolong klarifikasinya. Coba cek lagi di belakang masih ada nggak? Takutnya ketinggalan. Ternyata cuman konten hoax. Okey, faham. Selepas orang Malaysia tengok kejayaan Aisyah dekat Indonesia, ramai orang Malaysia yang datang Indonesia semata-mata buat konten sebab tahu followers kat sana ramai. Faham? Tapi tolong jangan buat konten yang tak berfaedah. Bukan tak bagi orang Malaysia buat konten dekat Indonesia. Buat. Saya bukan terpaling Indonesia. Orang Malaysia yang kalau nak datang Indonesia buat konten, buat. Orang Indonesia pun sama. Kalau nak Tidak buat ada konten, larangan. buat. Sebab kita negara ASEAN. Cuma kalau nak buat konten dekat luar negara, tolong hormat negara tersebut. Jangan babitkan polis, jangan nak menipu-nipu, jangan sentuh lambang negara, jangan sentuh lagu kebangsaan, bendera, dan jangan burukkan imej negara Malaysia. Sebab nanti disebabkan konten-konten sampah ni lah, konten creator Malaysia yang dah ada followers Indonesia akan terpalit dan dipersalahkan. Baik kau buat konten yang tunjuk budaya-budaya Malaysia ke, promote baju Melayu ke apa ke, dan konten-konten yang boleh mendamaikan Malaysia dengan Polis Indonesia wajib menahan dan menghukum sekumpulan pempengaruh Malaysia yang telah menipu berkenaan kes kehilangan seorang wanita baru-baru ini semata-mata untuk buat konten. Mereka ini bukan sahaja menipu, bahkan mereka ini menyusahkan pihak polis Indonesia untuk mencari wanita tersebut. Betul. Itu belum lagi lah kalau kita nak kata tentang mereka ini merosakkan nama negara kita. Meminta maaf bukan tiket untuk tidak mengenakan hukuman ke atas mereka. Kalau tak ada hukuman yang dikenakan, percayalah, makin ramai pempengaruh dari Malaysia atau negara ASEAN akan buat benda yang sama nanti. Bertegaslah, itu negara kalian. Tak perlu hiraukan kecaman daripada sesiapa pun. Hukum mereka. Ahmad Nazahan memalukan negara. Aku harap pihak berkuasa Malaysia kena ambil tindakan tegas sejurus puak-puak mereka ni tiba di Malaysia nanti. Ni siap memalukan Malaysia di negara jiran. Mereka wajib diambil tindakan supaya semua pempengaruh menggunakan akal sebelum melakukan sesuatu. Sebab mereka pempengaruh esok lusa akan jadi ikutan anak-anak kita semua. Mau tengoklah siapa majoriti pengikut-pengikut mereka ni. Remaja, pelajar sekolah. Mereka ni benar-benar pempengaruh sampah. Dok kalau cari hantu, syaitan, iblis. Sedangkan Nabi pun ajar untuk doa minta jauh dari kejahatan makhluk halus. Bukannya mencari hantu iblis. Maaflah, aku ni dari dulu lagi tak percaya kepada pencari hantu.
Malah Ahmad Nazar juga sanggup menipu demi konten. Ya Allah, kau jadilah keturunanku dari manusia jenis sebegini. Assalamualaikum semua. Jadi saya Mr. J atau Muhammad Azhar Osman hari ini berada di IPD Kelang Selatan. Saya telah membuat satu laporan polis. Sudah dilaporkan. Mereka ni geng-geng paranormal yang sekarang ni berada di Bandung, Indonesia. Seperti mana yang kita tahu, mereka telah orang kata apa, membuat cerita demi konten, demi nak dapatkan view tinggi di live. Yang mana mereka mengatakan salah seorang daripada mereka ni telah hilang selama 3 hari. Tetapi itu sebenarnya adalah satu perkara ataupun satu cerita palsu demi pengaturan mendapatkan konten demi dapat view tinggi ataupun mendapatkan perhatian. Jadi apa yang kita nampak dalam video tersebut, kita nampak ada anggota-anggota penguatkuasa ataupun pihak berkuasa seperti polis dan juga tentera. Dan ini amat memalukan kerana mereka mempermainkan pihak berkuasa Indonesia. Dan untuk pengetahuan korang semua, kita pun tahu dengan insiden yang berlaku di Tanjung Ru sekarang dan insiden yang mana kedutaan kita di Indonesia dilemparkan dengan telur dan berlaku pula perkara macam ini ternyata memang amat memalukan imej negara kita. Sepatutnya mereka pergi ke sana, mereka membawa satu imej yang baik untuk negara kita. Tapi ini yang berlaku dan ini terang merosakkan, memburukkan, memberikan satu impak yang buruk terhadap negara kita. Jadi saya harap pihak berkuasa apabila mereka balik nanti ke Malaysia ni, tolonglah panggil dan ambil tindakan yang sewajarnya. Daripada saya, Mr. J, IPD Kelang Selatan. Baru-baru ni geng viral. Beberapa influencer negara kita ni tu pergi cari hantu dekat mana? Dekat Indonesia. Sampai hilang. Ni satu hal pula, pihak polis sana dah nak mencari pula satu kerja pula. Tak apalah yang tu, keluar news daripada negara sana bagi tahu, kan, pihak polis sana bagi tahu apa? Rupanya kontennya. Bukan hilang pun, serius tu, memalukan tu. Faham buat konten cari duit. Tapi jangan susahkan orang, jangan tipu orang. Betul. Kau ingat benda orang hilang ni lawak? Kau ingat boleh buat main-main dia? Yang tak tahan tu siap sembahyang hajat ni. Apa kesialnya kau ni? Engkau punya bodoh tu biarlah dalam negara kita ni saja yang tahu kau tu bodoh. Jangan bawa bodoh tu pergi ke negara orang. Jangan sampai negara lain tahu kau punya bodoh tu. Lagi satu pula, engkau nak cari hantu jin jauh-jauh nak apa? Engkau sendiri tu hantu. Minal jin natiwan. Guys, 2 tiktokers asal Malaysia yang bernama Ahmad dan Aras bikin konten tapi konten hoax. Dan kejadian ini terjadi pada tanggal 2 Februari 2025. Mereka berpura-pura mencari temannya yang bernama Eka yang dikabarkan hilang di salah satu hutan yang ada di kota Bandung. Dan parahnya, para TNI dan kepolisian sampai turun tangan untuk mencari keberadaan si Eka. Singkat cerita, ternyata itu hanya konten hoax dengan tujuan untuk mendapatkan perhatian dan juga meningkatkan jumlah followers. Dan itu adalah beberapa reaksi dari netizen asal Malaysia. Kalian bisa melihat sendiri apa yang mereka katakan. Walaupun saya sendiri tidak paham ya, karena menggunakan bahasa Malaysia. Tapi pada intinya, mereka marah, mereka kecewa dengan tiktoker asal Malaysia. Walaupun mereka negaranya sama, tapi kata mereka, kalian itu sudah bikin malu negara Malaysia. Kedua tiktoker ini sudah menyampaikan permintaan maaf. Bahkan sudah ada tanda tangan di atas meterai dan mereka sudah berjanji untuk tidak mengulangi lagi perbuatan itu. Tapi tunggu dulu, netizen dari Malaysia terus mengecam sampai dengan saat ini. Bahkan mereka meminta guys kepada pihak kepolisian Malaysia untuk memproses kedua tiktokers ini secara hukum. Itu adalah bentuk kemarahan, itu adalah bentuk kekecewaan dari mereka.